hita mandokkon Tuhan na masa i manggabe. Manggabe, manggabe kayu basa do hita. Di na mangaruhon Bapa on, marpiga ari. Sehat hita Ibana. Dilehon gogo di hita. Ro angka na mangkaholongi hita. Sude na mangkaholongi hita. Ibana lingkungan hita on sude. Nang angka sian Siboga, bapak tua, anakku dia, bapak pendeta. Unang marholong ni roha tu hita pe. Mauliate ma di Tuhan i. Mauliate ma di Tuhan na basa, basa Tuhan nami tu. Didongani Ho do hami. Didongani hami nang anakku. Mansai borat do Tuhan, baen Ho hami. Mansai borat do Tuhan. Apalagi tu sandiri. Didok angka anakhon. Roha tang. Parjolo, sai ni, wah, sai ni anakhon. Memang jelas do dia unang mati. Dia unang hurok songon i. Dari on, mangolu na masalah. Ai, dia umang itu boado. Nina. Boado, Bapak Sirija. Matana hurok, jempek do pikiranmu, Amang. Na jempek do pikiranmu, Amang. Songon burjumi do. Tobok ni rohami do didok ho tu itomi. Ai dia umangkon, umang ni tu boado ni. Songon tobok ni rohami do didok ho tu itomi didok ho. Alai uha, on pertobok-tobok do amang na burju. Godang do mangkaholongi ho di luasan ninna ma. Godang mulak tu huta, godang do ndang mangalap so di huta on. Unang hamu laho na roda ninna do amang. Ahu boto do angka bani sasaotik tondingku. Alai murah ala pinda ho satu. Alai rohangku ingkon pinda ma tu huta amang. Boto rohangku ma di rohangku. Menggol ma rohangku parumaen tu amang, Bapak Sirija. Mulak ma hamu tu huta ma. Alai dua dia sai tu amang rajaku. Di huta on ma. Ndang tolap ahu be uma. Mangalanjuthon karejo ni anakku, karejo ni anakku, Tuhan. Bagaimana mamang mulak ma ho. Molo so dididit angka donganmi do, molo buta do, basa buta nama. Balak ma tu parumaen disi mandulo-dulo, tu molo karejo di huta donganku di huta anakku. Mulak ma hamu tu huta hasianku. Alai jadi bagasan parsahiton do amang. Tiba-tiba sian Indonesia. Kota saya itu baru-baru kau di malu. Ayo mana saya susah rezeki di malu. Ayo do Tuhan, oh, tu sedih Tuhan, saya bilang, Alai tong do dipargogo Tuhan, ya Tuhan. Tong do dipargogo, ya Tuhan. Dipargogo do angka gellengkon, angka bokon, marhite pasupasu parsidakan on. Mauliate ma di Tuhan, di sana waktu di bagasan anakku. Aduh.